Helo, shwmae, Adam ydw i, a chroeso i'r ardd. Wel, eleni mae'n dymor arbennig ar gyfer y mwyar duon, ac yn ein fideo ni heddi, dwi am ddangos i chi sut i wneud jam catre mwyar duon. Wrth wneud jam, mae'n bwysig ein bod yn golchi'r cyfarpar yn dda, yn enwedig y jariau. Mae angen i golchi nhw mewn dŵr sebon cynnes ac wedyn i gosod nhw yn y ffwrn ar tymheredd o ryw 140 gradd am ryw ddeg munud jyst i'w sterileiddio. Y cam nesa yw gosod y ffrwythau yn y sosban ar dymheredd canolig i uwch er mwyn dechrau'r broses o feddalu'r ffrwythau. Os ydych chi'n dymuno cael jam sydd yn dewach, does dim angen i chi feddalu'r ffrwyth cyn gyment, neu os ydych chi'n dymuno cael jam ysgafnach, malwch y ffrwythau gyda llwy bren neu potsiwr tato er enghraifft. Gallwch chi ddefnyddio'r dull hwn i wneud pob math o jam. Mae'n bosib, gyda rhai ffrwythau, y bydd angen ychwanegu ychydig o ddŵr er mwyn helpu'r broses feddalu, yn ddibynnol ar y ffrwyth. Berwch am ryw ddeg i ugain munud, fel welwch chi fan hyn, nes bod y ffrwythau wedi cyfuno'n llawn a chreu hylif tew. Nawr, ry'n ni'n barod i ychwanegu'r sudd lemwn a'r siwgwr i'r sosban er mwyn tewhau'r jam. Y siwgwr sydd yn caniatáu i'r jam gadw am fisoedd lawer, ac mae'r lemwn yn helpu rhyddhau'r pectin o'r ffrwyth i setio'r jam. Mae rheolau gwneud jam yn debyg iawn ar gyfer pob math o ffrwythau, ond mae gan rhai ffrwythau fwy o bectin nag eraill, ac felly, os ydych chi'n defnyddio ffrwyth fel mefus, er enghraifft, bydd angen ychwanegu pectin i'r gymysgedd. Mae digon o bectin yn y mwyar fel arfer. Mae afale hefyd yn rhyddhau tipyn o bectin, ac felly gallwch chi ychwanegu afale i'r rysáit i gynorthwyo'r broses setio, fel rwy wedi gwneud fan hyn. Y cam nesaf yw i ferwi'r gymysgedd i gyd am unrhyw amser rhwng 10 munud i hanner awr ar dymeredd cyson, er mwyn sicrhau bod y jam yn cyrraedd y pwynt setio. Mae'n syniad da i ni droi'r jam bob hyn a hyn er mwyn sicrhau nad yw'r jam yn glynu wrth wylod y sosban a llosgi. Ar ôl berwi'r gymysgedd, fe welwch chi fod crofen neu sgym yn ffurfio ar dop yr hylif yn y sosban, ac mae angen i ni cael gwared ar hwn cyn storio'r jam mewn jariau. Rwy'n defnyddio talp o fenyn yn y gymysgedd achos ei fod yn gwthio'r grofen i'r ymylon, gan ganiatáu i mi godi fe gyda llwy. Mae'n wir ddweud nad yw'r grofen yn effeithio ar flas y jam o gwbl, mae'n fwy esthetig o ran ei edrychiad e, ac yn gadael darnau bach gwyn yn y jam, sy'n gallu rhoi'r cam argraff i ni weithiau bod y jam wedi llwydo. Ar ôl cwpla codi'r grofen o'r jam, ry'n ni'n barod i brofi'r pwynt setio. Rwy'n defnyddio saser neu blât oer iawn sydd wedi gadael yn yr ewgell am ryw chwarter awr o flaen llaw i wneud hyn. Wrth harllwys y jam ar y plât a'i adael am ychydig funudau, os yw'r jam yn barod wedyn, bydd y crofen yn ffurfio ar flaen y jam wrth i chi wthio llwy de neu'ch bys drwyddo. Os na, mae angen berwi am ychydig yn fwy o amser ac o bosib ychwanegu ychydig o bectin i'r gymysgedd. Wedyn, i ni'n barod i osod y jam mewn jariau. Ewch â thwndish a ledl a rowch y jam yn y jariau. Cofiwch i lenwi'r jariau i'r ymylon, gan fod y jam yn gallu shrinco gydag amser. Byddwch yn garcus wrth wneud hyn, mae'r jam yn gynnes iawn ac mae fe'n rwydd iawn i sarnu a chreu bach o lanast yr un pryd. Ceisiwch gadw top y jariau hefyd yn lân er mwyn sicrhau nad oes bacteria yn cyrraedd y jar a hynny yn effeithio wedyn ar hirhoedledd y jam yn y cwpwrdd. Ar ôl hynny wedyn, mae'n amser roi'r ciad ar bob jar. Gwnewch hyn tra bod y jam dal yn gynnes, er mwyn creu vacuum, ac wrth i'r jam oeri wedyn, Bydd e'n tynnu'r ciad i lawr ac yn sicrhau nad oes modd i a'r gyrradd y jar ac yn creu sîl neu selio'r jar yn dda. Yn ola wedyn, ma' angen i ni ystyried labelu'r jam. Gosod label arno fel ein bod yn cofio pryd wnaethon ni wneud y jam a phwy yym jam sydd gyda ni yn y jar hefyd. Dwi o hyd yn anghofio hwn ar ôl misoedd lawer o jam yn y cwpwrdd. Fi'n gobeithio bod hwn wedi rhoi syniad bras i chi o shwt allwch chi fynd ati gartre i greu jam eich hunan. Cofiwch fod y perthi ar hyn o bryd dan 'u sang a phob math o ffrwythe am ddim, felly gwnewch y mwyaf ohonyn nhw. Pob hwyl i chi wrth wneud eich jam, ac os gewch gyfle, beth am adael sylw neu rhannu'r fideo hwn gyda'ch ffrindiau. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.